ọ̀pọ̀lọpọ̀ omi òun là á dà sínú agbada, fẹ́nígà ló ní ráńpẹ́, ẹyin funfun 3, á wá bu iyẹ̀pẹ̀ etí òkun díẹ̀ tí ò ní pọ̀ rárá, á fi abọ́ bò ó. Orúkọ mi ò yí padà, èmi ni Rasamọ́ níbi ilé tí jẹ́ pé tí mo lè lo pẹ̀lú mi dé lọ sí dáàtì lára bàtà ní bàtà yẹn kò kàn mí. Iyán ló ń jọ ká lóògùn, àìrárá là ń jẹ́kọ̀, kẹ́nu má dilẹ̀, òun ti gúgúrú. Báyìí òun ni a ṣe ń ṣe egg shawarma, èyí tí à ń pè ní nkókùn. Ẹ máa bá wa ká lọ. Lẹ́yìn ìgbà tí a bá ti bọ ẹyin yìí inú omi tán tó ti jiná, òun lẹ̀ ń wò nú fọ́nrán yìí. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ òróró òun là á dà sínú agbada, iṣẹ́ dídíndín òun ló kàn. Ẹ̀fúùfù lẹ̀lẹ̀, lúbúlúbú àti kọ́ńbúlálà òun là á dà sí. A wá máa lé ẹyin yìí wá sí kó lè ṣe kíni, kó lè di díndín, kí dry bone ẹ̀ kó lè rise again. Kò wá tán síbẹ̀ o, pàpàrà funfun ńlá òun là á gbé sínú abọ́ agbada míì. A wá máa lẹ́ tòmátò lé lórí, ẹyin èyí tí a ti dín yìí a wá dà sí fẹ́rẹ́fẹ́rẹ́ díẹ̀, a dà sí, a bò pẹ̀lú pàpàrà funfun mi. Iṣẹ́ kíkó jẹ òun ló ṣe kíni, òun ló kù. Ẹ make sure pé ẹ ṣe é fún àwọn aráalé yín, ojúlùmọ̀, ọ̀rẹ́, everybody in toto. Thank you.